Aphrangsi Amri Chinthong Press Club aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Aropi amen kardom pajirlo, kardom. Lapen nelitum pini ladak press meet kangni nangkok aputhak ke nelitum non Chinthong along dam keteng mate lang keteng along abang Morinto lapen Longeko, specially non keteng, laso keteng along abang tebok terai kedo rong pen alongle ahemphu vek kedo barim atum labangso compensation kelongdun, mane amen komdunri, angtan pen abang amen do-o lasonsi nelitum arjulo. Lasi labangso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke chikroi thekthe. Lapen labangso a-list abang nelitum chokche pusi nelitum pudam, lapen labangso a-list ingthanpet pen tebok terai kedo ko-an ma ahemphu kedo-an aphan amen jokpon nai. Kiponvek nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri kangtung. Lapen nelitum labangso non ateng, labangso a-list ateng si nangtum bikok do, final lo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum Chinthong arat aphan sitame nelitum chesong piji, sodak pen nelitum arjap pi, chesong pen nelitum, sodak pen nelitum chesong aphansi nelitum arjap pi. Kardom. Kardom. Pini dak nelitum Amri along neli nangchetong do. Amri Chinthong Press Club. Press Club abitung aphan suri suri akardom pen nanglitum aphan pajirlo. Lapen neli nangchetong thepon, neli ta nangtum aphan un-an pen ning kangsam pen kardom nangpilo. Te neli nangchetongdun nangkok athe kopilo, neli ta chini ke chinine, chinine puvoiphit seta neli rong, neli rup ajakat, tar mane neli havar neli hapak pasong Chinthong, Chinthong seta neli jakat chenam amatsi hala Karbi Langpi dam ketengji pu alam ajoinesi neli ta dak chetonglo. KSA atum nanghanglo, lasi vang. Te kopi apotsi nanghang nangkok, athema havar amonit ke inut ke donai pu alam ke. Lasi nangchetonglo, nangchetongdun pen neli ta nangthan nangthan do te seta, puvoiphit seta neli karjudun long abangke, dak alongle ahemphu vek atum aphan abangke ajat api amen ta kapaprai pu ajat si neli arjunlo. Lasi alongle ahemphu mate havar ajo ahemphu atum jongsi longle pulote angtan atum kelong ning abangke aron ta chekeng am dechet. Lasi aron chekeng kechet mate nanglitum matha abang chekeng mene ta nelitum ta neli longle neli phelang. Nanglitum abangke dak ke so thengpi si kedo, dak ke so, dak anglong abang so longtar si kedo pu nanglitum chinine. Te nelitum abangke chechini, chechini et puvoiphit ta chechinine pulote kosonsi nelitum ta kachomatha nangma. Lasi nanglitum to ke, nanglitum keklem abang pi abang pu pulo pulo po. Ta nanglitum le nangvanpi, nanglitum le amat le sakuri nangpi, aphan nangpi pu ta nelitum Morinto Umraji Pherumso ajakat si non make amen do pora lang ateng jadi. Lasi nanglitum abang nelitum nai nai ta nelitum ajakat amonit aphan ke nanglitum un-an pen nanglangpon pen nanghon nangjinso pen mate ilitum Chinthong arat kereng nangji aphan nanglitum si kachinilo pen nangrapvek nangji pen nanglitum ta to choklem nangji pu to nanglitum ta chopon chopon tame seta nelitum abang ta nanghon nangji. Nelitum ta pu a-list pondedet, pangbodedet, a-list pondedet, pangbodedet pu abangke nelitum ta nangchekroi thekthe aso abangke. Lasi neli ta an lam klar ke nangpidun-o ke thekthe seta neli ahin pen ke ansi nangpachin theklo, kardom. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA Chinthong Head Branch ahin pen Amri Chinthong Press Club abitung aphan kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum Amri Chinthong Press Club along pherangke amei kephan nangkok lake akaprek aputhak kali. Ilitum Chinthong constituency along Morinto Umraji Phetmunso jitu non Rihing amei aphan lang keteng ponji halabangso along ahokpet longle phelang hidi kumi haladak ahavar arat mate genuine beneficiary atum aphan list kavepondet aputhak. Non ilitum kachinidun lapen kethekdun long ateng pulo tangte angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak Chinthong Morintu ahavar along alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen karjudun kangtung mate kachinidun kangtung abang ke lahenlo. Hadak Morintu Umraji Phetmunso arat alongle ahavar abang alang me kanglumji mate haladak alongle ahemphu ahemphi atum abang ke halabangso compensation aphan a-list avedundetsi angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lapusonsi nelitum arjudunlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudunji abang ke lahenlo, lapen kachiningridunji karjudun kangtung abang ke lahenlo. Haladak genuine beneficiary atum aphan abang list mate prapjin pen alanglitum aphan non keponpelang dokok pulote pon nangji, lapen ke jitu la non list keklang mate nelitum karjudun long ateng pulote angtan pen nangkachiyok hup abang ke nelitum chekroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Jongsi kevangji lang arni labangso a-list ateng jongsi final list pondetlo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ahin pen sodak chesongdunji lapen sodak pen nelitum khamkhedunji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini la press abitung mate pini la press club along sitame nelitum klardak baidak pen nelitum pachinipon, kardom.